Tom Cruise distingué par la Patrouille France, l'acteur reçoit un titre honorifique. Après avoir tourné dans plus de 100 films à succès et produit près de 30 longs métrages, Tom Cruise figure parmi les acteurs les plus célèbres des États-Unis. Sa particularité, contrairement à certains de ses collègues, l'acteur n'a pas besoin d'un cascadeur pour tourner la plupart de ses scènes les plus périlleuses. On se rappelle encore de l'exploit réalisé dans le film Mission Impossible, Ghost Protocol, sorti en 2011, où l'ex-époux de Cathy Holmes n'a pas hésité à escalader la façade de la tour Burj Khalifa, Dubaï, l'un des gratte-ciels les plus hauts du monde. Néanmoins, ce rôle n'est pas le seul à avoir impressionné le public. Dans Top Gun Maverick, la suite du premier volet sorti en 1986, le célèbre scientologue incarne une nouvelle fois le rôle de Peter Mitchell, l'un des meilleurs pilotes de chasse de la marine américaine. Un personnage qui a tapé dans l'œil de la patrouille de France qui, de son côté, a tenu à remercier Tom Cruise d'avoir mis en lumière le monde de l'aviation. Ce vendredi 18 novembre, c'est dans le cadre de la deuxième édition du Congrès de l'aviation de chasse, organisé au Bourget, que l'armée de l'air a informé que Tom Cruise a été recruté par la patrouille de France. Un nouveau membre d'honneur a rejoint la communauté des pilotes de chasse français. Merci à Tom Cruise de voler avec la patrouille de France et de partager nos valeurs à travers le monde, a déclaré le général Stéphane Mille, chef d'état-major de l'armée de l'air et de l'espace. De quoi faire la fierté de l'intéressé qui, faute de planning, n'a pas pu se rendre à l'événement, mais a tenu à laisser un message vidéo, partagé sur Twitter. « Je suis fier de devenir membre d'honneur de la communauté des pilotes de chasse français. C'est un réel privilège pour moi de faire partie de votre équipe. J'ai eu la chance de rencontrer la patrouille de France cet été et d'assister à un merveilleux vol dans le ciel de Cannes », a-t-il déclaré, et un prix de plus dans son palmarès.